Beni bu yolda yalnız komayan Kayı'nın şerefli ahalisi. Çıktığımız bu kutlu yolda atalarımızın şanlı tarihinden güç alıp bir avuç insanla neler yapabileceğimizi tüm cihana ispatlayacağız. Yapamaz diyenleri, bizi engelleyenleri, keferenin elinde helak olacaksınız diyenleri kuracağımız devletle utandıracağız. Güneşi sancak, göğü çadır eyleyeceğiz. Yağız yeri titretip mavi göğü deleceğiz. Pusatlarımızı yar eyleyip haşmetli ordular kuracağız. Adaletin ve merhametin muhafızları olacağız. Pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki bu uğurda gece gündüz demeden çalışıp didinip soyumuzu da obamızı da muzaffer kılacağız. Bunları gündüzüme giydiresin. Ayacıkları üşümesin. Kızım, hakkını helal et. Helal olsun. Gündüzüm. Allah seni. Edebilelim. Amin. Turgut!